lo wanga ngai ia e wha manu atu ia Iowa. Iowai lo watua e matua sili sili lava oi. E ofu oi le vi inga ma le matango fie. O lo e pulu pulu le malama pei o se ie pulu pulu. O lo e fufola le langi fa a pei o se ie pui pui. Matou vi ia lau fio le nei tai au. Oi, nuia. Matou fa aftai tele lo matou tua. Ona o lo lofa sili sili ese ia te i matou lau fa lau. Hallelujah. Matou wala fa i mai le nei tai au fou. Oi. O se tai au fa manuyanga. O se tai au manuia. Ao le asa matou upo e watu ia te oe ta maulea. O le matou ngangana le nei tai au ia vi ia ma vi ia o lau fio. Oe o le tua sili sili ese. Oe o le tua matautia. Oe o le tua fai wawenga. Matou whaaftai le ieu matou wal fai mai il malosi. Matou wal fai mai lo matango fie. Whaamanuia mai le tua ia i polkalame. Hallelujah. Le au au nanga i le neiaso. I le tino ke riso. Whaaftai tele tamale nei tai au. Tuina atu ia te oe le lii. Mo matou la fwa i atu ia te oe. Fuafuanga uma le li e mai se o lava singa le nei aso. Whaamanuia i se o matou atu pele o Samoa. Ono o Yesu le lei wala toila matou talo. Amene ma. Amene. E toi o whalofa ma whatalo whatu le tatu ainga nei fo i waenga o le tai au. Masi fo i o le nei aso fo popo. Ia ilo uto soifua maso matou nei ola. Ia ili alofa maleanga le lei o tatu au sili langi. Ia e toi o whalofa whatalo whatoi le au unanga Global Kingdom TV. Nei foi tai a fou. Ia ila mai moa whafunga mai lo moto ma lo lawa. Ma se fo i o so se vaenga o le nei lalo langi o lo tau nopia iai. Vi ia le atua le nei tai a fou. Whatalo whatoi. Se oi o le tala lei. Iau whalpenga. Ia ila au whai ngā luenga tofia le atua i so se tovini. After tele nei tai au ila au tau talo sanga molia. Ma se fo i lau tau tapo inga. Ia leo tatu toi. Lau lua silfa ia i lungo pe angol ngalo lea. Ia le nei tai au. Fou whatalo whatu tino ke riso. Whatalo whatu. Wo mapa anga tatu au nanga Global Kingdom TV. Ia le nei tai au fou. Ma se fo i whatalo whatu sunga to ina ia le tino umalo whampulu. So i fua manuia le nei tai au. Ia le tua ia whatalo whatu fo i lau sunga pasta. Ia nei tai au fou. Leo tātou ala whaififia mai le rofa maleanga leo le tua. Leo tātou toi wheloa ia i le ilona alofa tuno. Ia leo ni mala mani whalawelawe. Ia ua mafo i ona tātou toi wheloa i fifia nei tai au fou. Ia fo i alevi inga i le tua. Ele ase mea tātou te whafo i tātou atua. Ia na o le tau langa o le loto whaaftai. E whailoa tua i mata ua tuai i le tua. Ia o lo tātou manatu atu pea. Mau tātou manatu lona angalei. Ma lona lofa tūnoa. Ia i lea tae au. Ma lea tae au i lea aso. Ma lea aso. Ia ma lea nganga whaalo alo pasta. I ele tua. Amen. Ia, te loa e tātou tele i o loa i tātou malu tae au wha lea nganga. I ele tua. Ia e au lawa o na watu pea le whaamnatu masani al tātou malu tai au. Ia, i ele tua. Ina ia tautua nalu saunga le mū. Ia, i tutem whaiwa fōi o le ni aso. I ele li. Mai se ia o ngā luenga o lo whenga iai tono company. Ia, mis fōi whenga iai o alo ma whanau i tono whale aonga. Ia, mis fōi leanga ia tuilungo so se mga ala le ni aso. Ia, i ele tua. Ia i le whautau tai mea o malawa. Ia o le tātou whaamnatuna le tai au siaki leilo sa. Ia. Ia e masi fōi, ia leo a maton sui mai tau, nei fōi vai tau, tono mea tunu. Ia, aile lei au la ei, masi fōi, ia, mea o malawa, ia ina ia saunga le mū, mamalutia pe i tātou. Ia, te lole ni tai au la ta se elole ta tātou malu tai au whale nganga. Ia, ni tai au malangang whalon. Ia, whaftai pasta mo le avanoa. Ia, ele manatu ona o le
ale fasawina o le tatou taimi ia lewa e sauno fo'i ma fa'afeiloi fo'i le tino ke iso nei tae o ia la tatou anga i saulo le tatou mataupu ia lewa e tanga ia e lungo le tatou screen lewa tu o tu e tatou tusi ia o le tusi o le tusi ma le tusi masani ia o le tala masani tali tonu e le fou le tala le lau whaafonga li tae au nei. Ua loa nei whaalongo nei tala au le tae ua. Fo i o le polkalame nei tae au. Po le malu tae au whaleanganga. Ia mo tātou uma. Mo tātou uma le au kewisiano le au whaatuatua o le tino kewiso uso matu whaafine i le li. Le au pa ia. Ma le au pele tae au nei. Lona winga. Ia o tātou o le tātou whaalupenga le tāua whaie tātou. O e le te mai moa mai te tae au nei, ia mama ufo i mapasa lea o le a mawhaasoa ina atu. Ia le tala lea, ia mo tātou, ia foi lea, e tapu e ina, ia lau soi fua whaleanganga, le ngata o le nei aso, ia a o aso uma o le tātou. Wola, lea lau e tanga i lungo le screen, lea ua ia le mātai o e luas fulu, foi upo e luas fulu, e whaangata mai le foi upo e luas fulu, ma le valu. Ia e valu la foi upu ia. Leito tonu i o le tusi lea. Lea o lea ma fia whaasoa atu ai le tae. Ao nei. O le a ma le whaitau ina atu la foi upu ia. Ai o le a ma whaasoa atu. Wa e tadi tonu ia. Ia le manatu ma le langona i le mafau. O le mafau fau le tae. Ao nei. Pe ona ufa ia tu. O le tala ua loa ona e whaafofonga ia. Ma e whaalongo longo ia. Ni le fola ina ele au fai ngā luenga pa ia lea tua i lea taimi, ma lea taimi i lea aso, ma lea aso. O le tala le nei, o le tala i le a vā sepe taio. E le o ta ua mai i le ngō le fafine. Po o ai le ngō le fafine, o le fafine nei le a vā sepe taio. Lea la wa sau le fafine, wa sau ia Yesu, wa sau lama a maila na whanau e to alua. Ai lo wa tali tonunga mala ufaitau i le foi lea i le afionga pa ia lea tua i le tinane. Pa vai fo i le tala. Ma vai le mea foi lea lena feiloa ia Yesu ia ma foi ma le uso lea o Ioane ia malona uso o Iakopo nia la ava vai pe folinga mai foi pe tatou to anga fai tau le fionga pa ia le tu e folinga mai e a inga uma le oli e related uma le oli ia Yesu pe la le oli o Ioane mai Iakopo male latina le o sau la mai le mana onga o le mali o le mana onga le pe au vava ai e le mana onga le o le mana onga o le tina ia Yesu e le o se mana onga faale la langi pe a tatou vava ai e o le mana onga o le tina o le mana onga faale langi a vava ai e foi ia e tofu ata to o le soifuanga le o to soifua ma ola e foi ma ua i le la langi le nei e tofu ale tangata ia malona mana onga o tātou mana onga la ia, le tātou te talo atu i le atua. E whape, ia manuia lo wainga. Ia manuia la whanau, ia ta mamaita maiti, ia mawani a lātou ngā luenga. O whape nā ia tātou te talo, foi le ia i o tō walo ma tātou whanau. Foi le ina ia manuia whanau. Vai atu wa i ule lei whanau, i ule lei a lātou wa onga, le lei a lātou ngā ruenga, e wheso soani ia te oe lecha male tina, ai vavai, e leo se kamalenga sa wea mai. Oi, o le tina, o le tina le na sau e au mai lana whanau tama e to lua i a Yesu. Ai whai tau na whiong pa ia le atua mai study a little bit, o le ngoro whawhine le, o Salome. O Salome le ngoro le whawhine lea. Ai fai tau nei i le mareko e wha, nā pe i nā le o le ngoa na, a leo ta ua mai la le ngoa whawhine i le tala le mātai o le lusfulu, foi po lusfulu, foi po lusfulu ma le wari.
le ala o le mana ia o le mana onga o tina o foi le o le sau sa o a mai ai Yesu no na mana onga ai vai le mana onga ele o se mana onga fa le lalo langi fa pe foi le o le mana onga o le tina o le mana onga fa le langi o le ala mele fa fena e lo le mana onga fa le langi le fa mai le tina o le mention pe ta o le tina o le upu ta o le malo pe e a fio mai I lo malo vai e lo le tina le malo le tu ko kele yo isara e lula to che lo le meta o le malo le tu lo no fa la velave ele o mala malama uma tangata ne le malo le na sau mai Yesu o le malo fa ale anga o le malo le o mana o le tina le malo foi le la afio mai Yesu I lalo nei fa tu oi o I kongua le mana o le tina e no foi la na fa na fa le mangai mana onga o le matua mangai o le mana onga fa feta to matua le tina le e te mai mo ma le tai au nei ma le tino ke viso ta to te le o to e va aila e Yesu o le o ta to fai e le tatalo o ta to tatalo le tua Yesu ia fa pe ona lau mana onga I le tua ai mana tua le ia e malama I lau tatalo malau mana onga le fai awane saunga onga ku la foa I ia kutulo o au la pisi le tua o le male lau atu le soifuanga male o langa le o lai ele tusa ma le sile fanga le tu ale o le kulemea ai tele o au na I le tu ma fai al fina ngalo le tu o lona ese ngana me nga ele nga fiu isi tanga tatalo ina ia manuia le ainga manuia alo mafana le o langa o tina por chama le tatalo o le makoa ile anga fai o le o langa o chama ma tina ele o au na fa maoni I le tua va vai le tina le o sau a mailo na mana o fa le langi ia no fo le si au tama le si o tu ia no fo le si au tama le si o tu pe e a fio mai lo malo ngai o le mana ia o se o fo le mo tato a mo ia le nei tina amu ia nei tina mana o fia no fo le sia nga kama le si ku o Yesu mo fo le sia nga kama le si o ngai ku pe a fio mai lo na malo vai ai le fesidi wa e sa uni mole o e sa uni ile malo le le anga le te fauta ngata alu malo le mana o le tina le o le malo le na sau mai Yesu o le malo le va ia mata o tangata le malo fa le nganga e mua la e talia le malo fa le nganga mai ta pena ma e ola ai ia so uma a fio mai lo ai Yesu I lona malo le tau tala I mata I lufu lima ia ona maua le se no fonga she's looking for a seat or a position for her sons le sa ile tina se no fonga asianga fa ngau le malo le tu o se manga I mana onga o le mako I manga I mana onga ia ja le anga mana onga tina o le mako o le tina matala o le tina e tumu I le rofa o le tina sa ili malo le tina le ale o sau ye Yesu ale o kango mention le malo pe ona fai tu e lo uma isaura elu le malo le tu longa fa le vela ele o malama ia isaura elu ma ile malo le na sau mai Yesu o le malo fa le nganga o le ale me fai inga le fa mai nga o mai Yesu malonga kase no ion e mo e salamo ia ona e ulu to le malo fa le nganga ona e ola ile Yesu e te fa tali le malo le mense le tina o le si tangata na ia I lo le malo le o manga o le tina le pango ka le sai lungo sa tauru mai Yesu fa mai ia e mana tua mai au pe e a fio mai lo malo
kusa le lei le malo nga le tau tala i pango tai lungo sa tau ma le malo le tau tala i tina le pe a e fio mai lo malo ia ngofo la tama le lo tu tam tau ia no fo le sia tama le tu tau nga va e lo le fo ia ele pango tale na fa sa tau lo mai su lungo le sa tau wa upo le tanga tana ia e mana tua mai pe a e fio mai lo malo o le ese senga la le o le malo le fa tali mai sa ra e ma le malo le tau mo moli atu o le malo fa le anga sala mo talia onga e lo le ia toi fa na fo wina o po upo Yesu le fa ia ni ko te mo ale ko fa nga o le vai malenga e ke le vai ai le ko fa nga o le vai malenga e ke le sao le malo le tu i fe o la longi e ke va ai le malo le o la longi e ke sao le malo le ona le ma so i fua ia so o le tangata o le malo o le tangata laua i to tonu o le malo wa e sao i to tonu o le malo le ala wa e ola i so ma e fa tali ai i le aso si tianga ai le fa pe ka fa ona tato mai le tangi mai a Yesu le malo ka ke le mana le si tanga ke lo malo le e lo e fo e ma Rita ma Maria e lo ma Rita o fa ku Yesu fo le na ua o ki la salo e fa mai le tala ma Rita o fa ku Yesu e ko ku e fa mai i o ke lo e to tu le aso ngata anga o le aso ngata anga o le aso o le malo le fa tali uma ye Israel o mal kai mingi me nga le te enna ye Israel ia Yesu la nga le fa me le fa tali la to mesia e va ye tu a fio ma malu mai ao le lang ale lo le vong fo na saula e osi le taulanga o nga uanga sala tanga ta uma o le vi inga o le tu pe o fa mai ma ne Ioane tolu Roma tolu fa ipo lusu ma tolu wang sala tanga ta uma ma hafua mai fia hafua mai ya tama e vai tua ke maur ke ne se tolu fa ipo sulima ina uanga sala le ulu tanga ke kino na ia Israel ele lo Israel se me ta o se sala mo ko ele lo Israel pe o mele le tau fa fiofi tu ya tala inga ingi fo ia ngatu pulang ina ia sala mo le ngo le tu lo po kasi le mel le fatu wai mai Yesu ona le mala ia lona nu ni mele ka ul sala mo pa wala mela e olai ola le ngasara ma fa tali lo la to mesia ai vai le mana onga le manga ia mana onga pat ma vai le tali a Yesu no o tali Yesu ia le mana onga tina le fa mai e a fo i to tele lo le mea le wa to wole mai ko kele mana mai mele wo to wole mai au le ole mai ia ngofo langa le sianga kama le si ko Yesu ngofo le sianga kama manga ia al fisidi o femela ngofo la o ye ma sepitai a vele loto tina ina ia manuia o to walo mata to fana o tato ia fo ile tino nei mata to wola nei au nga tupulang fa pe nga uma o tato mana ina ia manuia tato fana a fai tato te mana na o manuia fa la langi ni ai sili ai la manuia fa lang le kuli e tina se a se no foanga o lana fa na ifea le malo le tu ele su e tina le se no foanga po se kulanga o Ioane ma Iakopo ile malo Israel vo ile fa pe a me e fai ma fa ma singo Israel pe fai ma telona pe fai ma farisaio pe fai ma fai taulanga ane me manga ia ngofo ele manga se no foanga le manga o se no foa ife ile malo le tu ai le o le malo Israel ma me mo fa ko le mana ongo tina o le mana ongo fa le langi ele se mana ongo fa le lalo langi mana ongo tina le o mai ya su ai vai di tali su ko ke le lo me nga ko ke fai mai ma ngai tali fo le la o pe fo linga mai le o tau ma fai su e fa mala ma tu pe tali e tu
ile mana ongo o tina ma tau foi le tau fa matala tala atu tau fa matala tala atu o lenga le o mention mai e tina le lona mana onga ia le mea ka o le malo o Yesu po le malo le tua po le malo o le langi mai foi le fa mai ia fa tau tele fa mai tau tele lona mele o to fa mai si vai ngole ole o fa matala nga Yesu mai lua te mafaya lea ona inu i le ipu lea o le a o inu. Ma papatiso ina o lua i le papatisonga o le a papatiso niaia. O upu ia Yesu. O le maa ngai o upu ia Yesu. E fai aku fa pe sole. E vai loko le au sole. Le fai mai i Yesu. Maki mawhaia. Maki kalia. Maki mawhaia mea ngai ke fai mei. O le maa ngai anga o le tala no anga le ufai lenga umasa ki nga ia ka umele manga onga ia step aside le ki nga ia o le ala ufai tu lenga o la ua le anga mai tina i Yesu le mana o tina i ngofo la i ngofo i le si ngofo le si le ala o fai melo Yesu te ke mo le no me ke mo fai mele amen e mo fai enga papa ki so inga o lu papa ki so ngale la papa ki singo ia ai fai ku Yesu ai tali mai soli ko seki ale tali ala us basta oni ma le o i oi ala so fina ngalo e manga ia le tali ala uso pe o isia o nga fo i le vai nga pe o le mele o tali mai ia e yone mai ako i makin fai e so ni vai nga le ata fa so lo le le moni ma fa ma pe e to e watu se fa popo le vai nga le request altina amen glory hallelujah be e ma nga le request ya nga e fo mal facility o pe un ka facility pe un facility fo pokalam le ma na o fo fin ya na tama to lo no fo fa tasi mo ke wiso i fia amen le ma lo bi ma le tina il ma lo Malama le tina il mele i lona mana onga ia no foi la na fana. Well, al fesili la ai fa pe fea la ia nga ia ma septai. Ole o pu le ole tala le ia u ia pa fai tau be sa ka ngo fe ku ia ma ua ia mo se mangu foi ku o mi da tiko ku ia au se fa nga o ke manga ngo foi ta fai su ia mo se mangu fo mal ko inga i piko ku ia o le manga ngo fo ka mai ki ka fai su fisiti what about yourself what about and ta fara o fe me ngo fo yo ingon malo le tu nei tai pasta o le manga ia le o le tala le foi le ia uia o le manga ia o le loto fatina e tumu ile rofa o lona nau ta ina ia no fo la na fa nau ile malo o Yesu pe a fio mai i lo malo we vai o le fa ka uma e lo tina le malo le tu le malo le fa kali uma isa ra e lu o mer kai mingi le fa mai e va ai atu fio mai ao le langi ia lo la tu e fio malu mai ala fesili fo ele mata u akikilo ie ele ma fainga alu ese tanga tai e fo ikupua ma fai ele nga sala male amio le ang pe o fa mer fa dinga lu suma lu ele alu ele uru fale ese ele sao Yesu pe le to fa na fo winda pe o upo Yesu le fa ya Nicodemo ale ko fa ngau oi e ke le va ai ma lo o le tu i fe o le langi po la longi o langi la langi nei ta to te va ai mai ele ma lo le tu ale to fa na oi le vai male anga e lu upu e te le sao le ma lo le tu i fe fa ka se e oki le ai o e so i fu mo tato wola le tino nei ma tato ye lunga fonga ele nei Cristiano Martino o que riso le tai nei o lalongi
e te va ai le malo ma va ai le malo o lalo nei le lalo langi nei tātou te sao atu ai le malo le toa o fe o lalo ngi au ngi e whakarikani ngi se e oki fa fe la pa e oki ke le isala mo o fe ke alu ye o lalo winga e te le sao le malo le e fai mau ki ngoa kako mea o tau soifua mo kako wola i lunga le ni au ngi fai masalo taloa au ne e nga lue masalo salo le nga lue nga le tu au ne e au na masalo salo po fe me ke alu ye au e fa longo ne isi tangata a feoki tu lo ne ta e o tangata sisi le ua pule le ola e fa longo i upu au na le tu o fa tasi e tu nei lona ngangai isi upu e fa longo ia maua so no foanga i le lang o po masalo salo ia maua o lona winga ele o mauti noa pe maua pe le maua le mangingo le upo Yesu ia Nikodemu ale toi fa na oi ke le vai ale toi fa na oi le vai malenga e ke le sao e lua upu o fe happen ai o lalo ngai e tau na tato va ai le malo le tua mo tato sao atu ai le malo le tua ina o toi fa na fo wina lo soifua malo wola i le le na vele malo le fa kali uma pe mo fa ko ke te tangata le fa kali uma ia Israel le foi le e fa kali ele sara mo ai longa la o isi amen o le fa kali le fio mai o ke ku le ele sara mo o te tu le ele sara mo o feva ai o fea e sa o lalo ngai o lalo nei le lalo langi nei o lo to soifua e mama o la foi ma o e vele kali era uso Yesu make ma faia make ma faia ai vai la le tali Yesu fa me Yesu ia sa e ke no ma faia e ma ia o se la fia le Yesu o lalo wingo baptizo nga le tau tala Yesu le kau kala ele foi le oki le oti ma le toi tu e kinga papki so inga tato le maliu o ke viso ma na toi tu man malo ale fa me Yesu ale maliu Yesu ele se maliu foi le fa pena mai ya Yesu toi no na soifu le ai ala le mena tupu na fa sa taulo na tinga o le ala ka me o le tau le taulanga sa Yesu e o si taulanga ina ia ma ngalo ia sa to wangsa o la ka ko me fai le malo le ka ko ke ka lia fa le nganga ta to te ta lia ile fa to le malo le anga o le malo fa le nganga le fa mai Yesu Matthew fulu lua fo ipo lua fo ma le ba fa mai fai o le nganga o le to ko lia ke mongi ngawa ya o ko malo amen la malo le malo fa le nganga fa mai ya Isaia e fa na u mele tama e lo na u le malo ka ko va ai o ke ese malo i lungo o tau au Yesu le o le malo fa le nganga le malo fa le nganga le malo le na sa mai Yesu o lo na malo o le malo fa le nganga sa wa Yesu e maliu ina i fa ma ngalo ata to nga sala ta to lia o ie le fa to no ka ko sa o lo le malo le fe ila ngai ta to te va ai ala le malo ke lo fi ar tangata o la e fe lo i mal malo le e manifest mai fafo e fa ali mai fafo ia le e malo le fa le nganga le soi forma le ola tangata fa fenga i do e alofa e o sai e fi le mu e maka alofa fa mangalo e le ngau ia o fua ngau le malo e fua mai fafo e te loa le tangata o le fe loa ma fe ve in malo le tu o le malo le ku e fe loa ma o fe ye ngai kongo oi le tono ma o e se ala ngau malo fa le nganga le ton ka ku fe o fe ala e te maliu e mo tato o ye we are carrying the kingdom of God in us e fa mai Yesu a fa le nganga le tu o ku ri ke mo le o to malo o fe ran me tau na ile nganga le tu kongo ma fa mai ia la poskolo ya konito mo konito mata po tolu mata po to te leilo o to tino o le malu o le nganga pa ia ai ngole tu o le tai au ni o tato tino o le malu o le nganga pa ia o ila le malo le tu
Fea me kau ke o ye o i le tātou te tau a veina le malo le tua. Tau te o ma tātou. E loa fo i la e tangata. E longo fia e tangata. Le tangata le keu siano le tangata wha tua tua. O la e alu male malo le tua e le pala wale. E give way. E tu le avano e le tangata. E alofa alu aku i o tauraku e ka la lima kakare wha pea mai. Aisia, langa leia o le malo le. E te tu ava noa i le tangata, e te whaalo alo. E te lima fōwai, e te alofa. E te ono sai. E te le ngau ia. E pisi vale a tangata ia, ala ke ngofo a o e whaakafe lo whaua pe o mea ka vika. E vai, le malo nga. Whawhenga ilo, e manifest mai whawhon malo le tua. I loto soifua, ma so malo. Le malo la le o malamalama i tina lea. Le malo le o malamalama i tina lea. Le ala ua tau mwhai e sua whamakala ku i langa whangau, le winga o le malo lea. Ia, whasoso. Ia me lea le tino uina ua le tali lea le uso oa. Ia. Ese le matango fio le responda Yesu. Ia, vi ele tua. Sila ia isa mo i le whaipa lo suma lima nga ila lo suma le vale. Ono taimi tau le tula sfulu le nga e to tato por kalame a wau te le mai tala le ia o tapena le suma fa fe ngai ngai pasta vili ma la Yesu le woli io e ke du mafaya e ke lo fe ingu le protein wai moni ma fa o le baptisonga fo o baptiso ina ia e baptiso ina i o lua amen Aolo ka ngaka i fia ngofo i le iku ka makau ma le tutau anga vale i le malo lea. Amen. E le o sau lea vatu ia te o lua. E le o ia te ia. Ona vatu lea o lua. Wow. What a story. E le o ia te au lea ona vatu ia te o lua. Ma le mea maria lei. Lea lai whaalongo longo i malau gospel. Yeah. Ona ti ngā i leo lato loto. Amen. Yeah. Ona ti ngā i leo lato loto. Ai kango le whaitau ma le manino le fionga le to. E se le mana ia. E se le matango fie. Meila i o le whau mangal tali Yesu. E leo ia tau leo na watu. Ai tau lava o e wa saungia mo i la tou. Lea mea e loo tama. Wow. A fai ngai manifest mai totonu o e le malo le o le tu. O le malo lofa, o le malo fa mangalo. O le malo e onu sa. O le malo e mata lofa. O le ori. For what? Yeah, for what? Yeah. Nei lole, o le ua saunia mata pina ina o e le tua. E lo tatou tamai le malo le. Amen. Se fa o matu. Ia o ngā wakulole ai a wale tapu ni o tapu kalami. Mai la ia, ua whaalongo ai to osfulu, o na ti ngā i leo i latou, ua ti ngā i o latou loto i leo uso e to lua. A ua wala o atu Yesu ia te i latou, ua whape atu leo o ia. Ua o tau i loa li i onu ese ua li ta i latou, o e ua sili foi, ua pule ia te i latou. Praise the Lord. Ai le whaapea outou, a o sefia sili a te outou, ia whai o ia ma outou au pauna. Amen. O sefia mua fo ia te outou, ia whai o ia ma outou tautua. Mai lola ia o whaumanga o le tali Yesu. E pei o le atali i o le tangata, e le isau ia ina ia au na mai tangata ia te ia. Amen. A ia au na atu ia, ma fua ina atu lona ola. E whai matongi ola. E sui iai tangata e toa teli. Wow. Mai wa aile ele ke le Glory. Assignment le. Hallelujah. Yeah. Le ta oto mai o luma. Yeah. Mo tatou wala awina sa moa. Yeah. Inga ia kakoa. Faa o le misionga leng sau Yesu. Amen. Nenga sau Yesu so sofa le teime o farsaio malau. Ni ele tua. Lotu ia te. Sa tu vai o Herodiano. Kele o loku sa ye. Ma ngai ia fas feitau le a. Ole mo kwa ma ia pas. Le fa pe Yesu. Ua o tau i lo o li i onu ese. Ua li i ta i la tau longo winga ke i lo.
o le kaimi ai ke kalia Iesu. Amen. Le tupu o le malo lea. Yeah. E ke sili aku i kanga ka uma. Oe o le auro. Yeah, o le auro wa. Oe o le penina ananga tā. Ia le tua pasta wo la vetala wa na ngala wo le wo e o le unga na no to e fa popo tu foi le upu ile kamu fai le Iesu e fa mala le moni la. le mele e foi falling mai e tau no fai le wo ia so e kamu fai le wo i me fa tau fa mala tu Iesu ale mali o le upu le i pa kilo le lotto tina la ngo kinga au mai le wo i e upunga fa mai o se fia sili o ia te auto. Ia fai o ia ma. Fai o ia ma to ona. Ia le upule a mo ele ke mai mo mai. Le ngai tupu i tono le kale sia ke viso me fa pea. La ia martina tulo. O leo te fa ta ia tua upu o Iesu le fai ia. O se fia sili o ia te auto. Ia fai o ia ma fai o ia ma o to ona. Amen. E lua upu lei, lenga mense o se fia mua, o se fia maka mua. Kawa ku e mele mata, fia mata mua. Se tu lo nei tai o se fia sili, o masea, fia mua. O le happen ar mele. Le happen ai tu tonu, a fai o lenga kupu i kongo le au so. E kupu fai kongo le kale sia ke viso. Ale se o nga motato. Ia kako kilo le ia. Ia tato mala mai. Upu ia tom fai Iesu fa mala mai. Fai oe ma au nga pe ai fia sili. E fai oe ma tau tua. A ki kilo le upu le tau tua le fa fe kai tua ma ko inga sa monga la ko fa li o le upu le. A ki kilo le upu le tau tua le fa pe tani o le slave. Longa nge fai oe ma ai fia mo fai oe ma. Polonga. Fai o polonga. Amen. Langa le fa me fa pe tani o le slave. Ai ma ngaia le to fa ma le fa utanga lo loko tua mo tato matua. Ngala ko ku ai le upu le o le o tau tua. Le upu sa ka ku o le. Ia vi ia le tua. Ia ma fa ipu muri. Nga ko fa popo tu le pas. O le ma ngai o le fa ipu muri. Ia fa mai fa mai ia for in atu lona ola pe o Iesu pe o le tali o tangata o le tali o tangata o le ka kala Iesu ia ele isau e o nga mi tangata ia nga sau o nga ikanga o le au tu le o kusia Mareko o Iesu o le o nga ale ia fifi mai tonu i le tala le fai mai ia e isau au ona mitangata au ona tu ia I tangata mua au onga kangaka lua fo ina atu lona ola o le aresi mea ngai ngapas e fai matongi ola fai matongi ola pe fa e man me mun fa mai e fai masui o tangata e to tele weva ai e de kele o nge mau e fa fela o e ma chato uma pe ka kilo le merenga le au wala le le nga ui e Iesu o lona ui ngai le wale se Iesu o ai la e sau e o ai au auna o ai le ke mai moa mai kako uma le kako fai le me le fo ina atu le fo i tu lo wala i te au auna i lisi tangata a ki kilo le akon me le o le principle o le malo le tua if you want to go up go down if you want to be great in heaven, be a servant of others. This is the principle of the kingdom of God. I fear silly, my fear mawalunga, my fear alu lalo. The principle leo le malo le tu. Langa le mention my why de kalufa I fear silly, au onga. I fear mua tautua. Ale fa me fa pe kangi I fear silly. If I am a polonga fai ma wa e le macha ngo fio le upo le tua ni tae ia mo tato mo kako ia ngale upo le tua mo kako le wo le Iesu au na tu le sangata le anga principle ma lo le tua le fa me officially if you want to go up serve others
if you want to be first, yeah, le mea kasi, same thing. O principle on malo le tu ai fialu dunga, anu mo la. O kam fai e ke fialu dunga, ngi ke we pa umela. Le ata o principle on malo le tu. Le kau fa malama tu e. Fa penga fa Yesu. Sa wa wa. Ran menga o Yesu. La ngala kwa ke le tu tam tau lon tama. Ai sia, langa lenga sau serve. Sau serve sau mali, sau onga. Fo ia tu no na ola. Ole ransom. Ole tong yola mo ai mo ole ke mai mo mai mau. Maletino ke viso le tai au. Fa mo ia mele tu. Fa ato tu le nga pa ia. Se me wole me fai na o ma fa so me le nga fa lo. Pasta. Ie le tu. Amen. Ia. Fa tai mo le. Fa so fa tai fo tu fa ila so mo to ina le tai au. Lo tato malu tai fa le nga la a ye se me misi ya te oi. Amen. O se sili le tai au sa mo. E te fia ulu fale le malole. E te fia wa ai le malole. Ie le tu. E le wo manga ba kuki. Fa so atu tato por kalami. Ie le tu. Ale to fa na tato. Ele me fem tato fale le malole. Amen. Ele me fem tato wa ai le malole. Hallelujah. Pe ya la tali Yesu le fai I la us. Fai na lo fai no le ipu te inwai. O le baptisonga foi o baptiso ina ia. Baptiso ina foi o lua. Wow. A o le no foi lo I tu tau mo lo I tu tau nga vali. Amen. Ele o ia te au le au na abatu. Vale le mana I o tali Yesu. Ia, te no le afa pau ma I tato wa kalami. Ie le tua. Ia, o no le tato po kalami fatu la ngai na foi ne yaso. Ie le tua. Ia, o lo tapena ina mai sunga whawhenga inga ia Willi. Ia, mai le tato au nanga I Perth, Australia. Ia whamangele tua sa moa I lava singa o le ne yaso. Amen. E lava se tuli manu o le ne lolangi o lo e mai moa mwhaafonga mai ai. Ia soso ni atu le nganga o le tua. Ia I fuafuanga mpo kalami. Awane ngalo tato sa wali o le malu taiafa le nganga le ne yaso. Ia le tua. Ia e mea tau nei. Ma le tamaya le tinu umalo fulu. Lafo istalo se upu o le longo malia I lau whaafonga le nei taiao. Ia ui mangalo I tato uma I le toto le tamai maa moe. Tato tuefila I laso a taiao. Ia I taimi e pei o na whatolanga ina. So I fua mai a manuia. Praise the Lord.